A hmasa bik ah kan rel ding Pathian bia kha Luke nih a ṭialmi thawngṭha dal li caang 18nak kha kan van rel lai, kan van rel hmasa lai. Luke dal li caang 18. Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw hna, mitcaw mi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah. Biathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. A pahnihnak ah Johan Johan thawngṭha dal khat caang linak kha kan van rel lai. Johan nih ṭialmi thawngṭha dal khat caang linak. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lak ah khan a ceu i muinak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lak ah khan a ceu i muinak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. A biathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. I tuzing caan ah kan van relmi a hmasa bik ah Luke dal li caang 18 kan van relmi ah khan Jesuh nih cu cazual cu a rel ti khan a von zual ṭhan i Jerusalem biakinn chungah thawngṭha chim lioah Jesuh nih cathiang a relmi a si. Hihi Isaiah chungah hmuh a si i Jesuh nih cazual kha a zual ṭhan i a zohkhenhtu hna kha a pek ṭhan hna i a ṭhu. I hi cathiang nih a van langhter rihmi cu annih cu a thawh hna i hika cathiang cang hi nannih nih ka rel tikah nan theih bantuk hin nihin ni ah hin a tling cang tiah Jesuh nih a van chapnak kha kan hmuhmi a si. I Jesuh Messiah ceunak kong kha Isaiah nih a rak phuanmi kha amah Jesuh chan hrimhrim ah khan cathiang cu a rak tling i mitcawmi vialte khuahmu ṭhantertu le hremnak Satan hremnak chung a ummi vialte sual muinak thong chungin luattertu pa cu nihin ah hin nan sinah rak phan i cu rian cu nihin ah hin a tling cang ee ti kha Bible lila amah Jesuh nih van fianhmi kha a si. Cucaah a chimmi lak ah tuzing ah lak kan duh bikmi cu mitcaw mi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah a ti. I thawngṭha Johan kan zoh tikah Jesuh Khrih kong kha a van nolh ṭhan i i Baibal ca fiang tein thawngṭha Johan i kan zoh tikah amah Jesuh sining kha thuk taktak in fiang taktak in a purh dap khotu cathiang a si ti zongah Baibal thiamsang hna nih an timi a si. I a hramthok lei kha kan zoh tikah a hramthok bik ah bia cu a rak um cang ti khan a thok i pali ah kan van cu bia cu nunnak hram a si a ti. Cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna ee a ti. Cu ceunak kong kha a van nawl ṭhan i mui lak ah khan a ceu i zeitik hmanh ah muinak nih khan a hmit kho lo timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah Jesuh nih mitcaw mi hna kha hmuhter ṭhan dingah le muinak chung i a ummi hna nih ceunak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a rat zia kha hi pahnih hin fiang tein a rak langhter i i a bik in tu zing caan ah chim kan duh bikmi cu Luka dal 18 kong cang 30 le cang nga nak zawn i kha si te lai. I a hmasa bik ah Thawngṭha kan chim hlan te ah biahmaiṭhi ah chim ka duhmi pakhat te a um i zeidah si ti ahcun atu hi pumh lo caan a sau. Nannih cu online nan i pum i a ṭha ngaingai. Nain online pumh cu a si thiam lo caah upa pawl nih khua an khanmi si i a biakinn thiang chungah hmun khat te ah i pumhṭi, hmun khat te ah thangṭhatṭi hi kan Baibal zong nih a ṭha tuk a rak timi kha si i mi cheu nih cun ngol hna hmanh selaw kan nih cu kan ngol lai lo ti. Atu cu vawleicung zawtfah tlangrai ruangah cozah te nih kanmah ngandamnak ding caah Kharifa an kan hrem zong si lo, Kharifa kha pum khan kan khap si lo in kannih nun himnak caah vawlei ah kan um ve tikah nun himnak ca dingah an chuahmi si caah nawl kan ngaih nak a si. Ka chim duh bikmi cu thawngṭha kan i pumh ah siseh, kan i pumh lo ah siseh, a lei in hi online a rak kai ngaimi zumtu fanu fapa hna a lei khun in MKCF chungtel hi bantuk caan program kan sui upa te nih an kan sui piak vai vek tung ahcun hi pumh caan ah hin cun kheng na ṭawl pa zong in rak ngai hlah. Mileng na nei zongah pumh caan a si cang rak ti law cucu a chungah na um lo zongah na chungkhar caah nangmah pumpak caah sullam tampi na rak nei lai. I cucaah ṭha tein rak ngai ve ding in thlacam bu tein rak ngai ve ding in online ah kan rak zotu nan dihlak zong kha Bawi Khrih min in kan sawm chih hna ti kha a von langhter ka duh. I dothnihnak ah thawngṭha kan ngaih tikah hin a tam deuh cu lenglei in thawngṭha a kan chimmi tete an um ah a thiam ma thiam lo, a thiam bak a si, a ṭha bak a si kan ti lengmang i a ṭha ko nain a thiam ma thiam lo ti tahtu ah Bawipa nih kan thlahmi si lo i kan herhmi si lo. Nihin ni tu zing tu caan ah Bawipa nih zei bia dah a ka ruah timi zumhnak le ruahchannak taktak he thawngṭha na ngaih ahcun na caah sullam nei lai ti kha hmasa bik ah langhter ka duhmi a si. Vawlei cungah biachim thiam an tam tuk. Vawlei cungah Nazi party a chiakha taktak tiah an rak timi Hitler Hitler an timi hmanh hi taza a hot ciammam ahcun mipi sinah bia a chim ciammam ahcun a ther in a ther dih i mi vialte a lung a thawh kho tertu taktak a si ti. Zeimawzat cu biachim thiammi hna nih sabe hobio puai hna an tuahmi khan an hmuh ko. Biachim an thiam tuk, mi lung kha an la kho tuk. Vawlei lei kap in a rak herh ve hrimhrim. Asinain chim kan duhmi cu tuzing caan ah dawtmi unau hna, Pathian bia cu kha te khan a si lo. A ngaitu zong nih kha te khan kan ngaih ding a si lo. Biachim a thiam deuhmi an um hrimhrim. A thiam deuhmi an um hrimhrim. Asinain ngaih nuam le thiamnak ah nunnak um lo. Thleng khotu cu Pathian Thiang Thlarau a si ti cu el awk a ṭha lo. Cucaah nihin hika kan rat hi zei ruah in dah kan rat ti kha rak biapi tuk. Thawngṭha ka ngaih tikah hin zei lungput in dah ka ngaih ti kha, zei kheng in dah ka rak donh ti kha rak biapi tukmi a si. Cucaah Bawipa nih ka caah herh a timi Pathian bia hi nihin keimah nih zei zawn in ah Bawipa nih thazaang pek ah ka duh timi hnakhaw in kan rak ngaih cio dingah kan sawm hna. I kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a tlawnlen lio ah amah rak phanh lan hrimhrim ah chim in a rak um hmasami cu Isaiah nih amah kong kha tampi a rak chim. I Jesuh chan ah hin a rak tlinh. Rian tampi kum 30 a um chungah hin a ṭuan i cucu Johan nih hmelchunhnak tiah a tuahmi paohpaoh kha hmelchunhnak kan timi cu a ra lai dingmi ca i hmuhsaknak ca khan a si. I Mathai le Luke nih cun banabia ti deuh khan a rak hman i kan chim duhmi cu Jesuh nih a rak ṭum hnawhmi le Jesuh nih vawlei ah a rak ṭuanmi rian hi a ngaingai ti lo ahcun taksa in a rak ṭuan i taksa in zohchun awk tlak lawnglawng si loin thlarau nun ah sawh duhmi hmelchunhnak tampi a rak nei. Cucu a thi kho lomi, a duai kho lomi Pathian biatak a sinak cu a si. Tuzing caan ah kan chim ṭhan tikah nang zumtu fanu fapa kan caah a thar in kan nun ah hin cawnpiaktu a rak si ṭhan lengmang. Cucu Pathian bia nunnak cu rak si timi zong kha chim ka duhmi a si. I kan hnulei ah donghnak bik ah hi KCF MKCF i ka chimmi kha nan theih lai. Kan philh lo ding thil pahnih peknak kong kan chim. Hihi philh hlah u timi kong kan chim. Tuzing hi cu thlarau mitcaw taksa mitcaw ti kong kha kan rak chim lai. Jesuh cu mitcaw mi hna kha khuahmuhter ṭhan dingah le hremnak a ingmi hna kha luatter dingah ka ra e a ti. Thawngṭha kan timi hi cucu a si. Thawngṭha hi ka zahpi lo zeicahtiah a zummi hna caah Pathian hmual a si ti Paul nih a tanglei ah von chimmi cu Cu thawngṭha nih cun Pathian nih minung cu zeitindah amah he a remter hna ti kha a kan hngalhter i a ti. Cucaah thawngṭha nih ai tinh bikmi cu Pathian le minung Adam thawk in sual mui chungah a tla i zungzal thihnak dingah hell ah a tla ding minung hna kha zeitindah amah he a remter hna ti kha thawngṭha nih cun a kan cawnpiak ti. Cucu Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih in kannih cu Pathian ah a hoi in a kan ser timi kha Pathian bia tampi kan hmuhmi a si. I cucaah Jesuh Khrih nih hi Pathian thlarau cu ka cungah a um. A tanglei ah a van langhter hna. Mitcaw mi hna nih khua hmuhnak kong ka van chim. Hremnak ingmi hna nih luatnak an hmuhnak hnga ding caah. Luatnak kong kan van chim cangka hin aho hremnak tangah dah kan um ti kha philh awk a rak ṭha lo. Luat kan herh, khamh kan herh timi hi aw kan theih a tam tuk ko zongah misual hrem ding zungzal thihnak hmun ah a kal ding kan si le kan zawtnak taktak i fian lo ahcun aw cu damnak kong cu kan caah thu san lomi a si. Cucaah khamnak kan co khawhnak hnga ding caah a biapi bikmi thil cu zeidah a si ti ahcun misual kan si i hngalh a si. Misual kan si hi i hngalh hi si. Cucaah Jesuh nih Mathai dal nga cang thum ah mi chambau ka si thlarau lei in mi chambau ka si tiah hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah vancung pennak cu nanmah ta si. Na dam lo nai fian lo ahcun zeitik hmanh ah doctor sibawi na panh kho lai lo. Asinain mi dam lo ka si ti kan i hngalh khawh hnu ahcun doctor pa sizung na pan a hau ti hi fial lengmang a rak hau lo. Zeicah ti ahcun hi zawtnak hin ka thi lai ti ai fiang cangmi nih hin sibawi hi an herh hrimhrim ko ti kan nifatin kan taksa nunnak zongah el awk ṭhalo in a rak cangmi a si. Nihin na chungkhar a dam maw? Mitcaw mi nih khua an hmuh khawh nakhnga ti tikah taksa mitcawtnak in thlarau mitcawtnak kong kha Jesuh nih a chim duhmi a si. Jesuh chan in taksa in khua a hmu lomi kha khua cu an hmu taktak. Asinain Jesuh nih a chim hnawh tawnmi cu Farasi mi hna sinah cawnpiaktu mitcaw hna tiah Synoptic Gospel Matthai, Mark, Luke, Johan ah kan hmuh lengmang. An i fahsak tuk. Cucu kannih hi mitcaw ah kan ti duhnak a si maw ti an i fahsak tuk. Annih nih cun khuahmu bak kan si, cawnpiaktu phungthiam bak na si cu. Moses nawlbia le cahlun vialte he ka a cia bak in an cia dih cu. Zarkhat ah pung hman in rol al ul. Cheuhra cheukhat an fel ning an fel ning hi ti awk a ṭha lo. Asinain Jesuh nih thlarau mitcaw hna ti tikah an celh in an celh lo. Thiamnak hi nunnak a si lo. Thiamnak hi nunnak a si lo. An thlarau mit a rak cawt le Messiah khamtu a sinak kong an rak zumh khawh lonak kha mitcawt cu a si. Hallelujah. Voi tampi cu khua kan hmu ko buin mitcawmi kan tam ngai. Mitcawt kan ti tik phun hnih in a um. Mi cheu cu an, an titsa an taksa mit a caw taktak i an hmu kho lo. Asinain mi cheukhat cu khua kan hmu kan mit a cawt lo nain khua kan hmu kho ve lo. Cucu a fak deuhmi mitcawt cu a si. Jesuh nih khua hmuhternak ding ka ra timi a ngaingai lo ahcun biatak a simi amah hmuh khawh lo ding le i fian khawh lo ning kan mit a rak kan cawttertu le a sunglawi tukmi a dawtnak le a velngeihnak le a sunglawi tukmi a khamnak a kan hmuh fianter khawh lo tu thlarau mitcawtnak kha khua hmuhter dingah Jesuh a ratnak hnawhchan hi a bik in a rak si ti kha kan hmuhmi a si. Minung kan nunnak ah dam lonak hi phun hnih an um i taksa dam lonak le thlarau dam lonak a si. Taksa dam lonak cu taksa thihnak a si tawinak in kan chim lai. Thlarau zawtnak cu thlarau thihnak a si ko. Nihin ni ah thlarau mitcaw cu aw thlarau zungzal nunnak sunghnak a si. Cucaah cun khuahmuh kan herh caah Jesuh a ratnak a si. Jesuh nih zeidah tuah ti kha. Mitcaw tampi hi an mit um lo caah a si lo. Tuzing caan ah a bik in chim kan duh dih mi Luke dal 18 30 le kan hmuhmi cu Jericho khua a ummi mitcaw pa kong a si. Mark chungah Bartimu Timau fapa tiah a ti i Luke chungah cun a min kha a nu a pa min kha a langhter lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a damter ning le an i ton ning cu an i khat. Nifatin kan nunnak ah hin hi pa hi a kong tampi um lo nain Jericho khua lam tonnak ah kutdok hal in tarawngsa rian ṭuan in caan saupi a rak ṭhu tawnmi a si. Theih khawh a si. Jericho khua a umtu ning te kha Jericho khua hi Bible chungah tampi a um. Jesuh nih damnak a pekmi hna a rianṭuannak Jericho khua tampi a lang i Lansung khuapi pakhat a si. Hihi Jericho kan timi le Jerusalem kan timi kar ah hin Emau khua a um. I pathawi ni tha te kha tlawmpal te kan van chim lai. A sau tuk sual a si le a sau pa ko tu zing cu rak ti te ko u law hmu sung ton har si ca ka hin caan nan ka thiam mi te kha caan caan te ka zoh than tawn e a sau pah ko taksa na kho cun a cel in cel ding a si lo hi sia ing pawl hi kan siapa hi a phungchim hi a ṭhahnem ko daw an ka ti ko lai pei tiah ka ti le a tawi tein chim hi ka thiam tuk ve ko a saupi hmanh a chim khomi hi a tawi te chim cu kan thiam tuk ko sinain Bawipa nih a herh ti caah a si caah kan Jerusalem hi Baibal ah minthang khua a si i Jericho zong hi minthang khua a si. I Jericho khua umtu ning te kha chaklei penak Samaria in a rak ra i Saikhar khua in Jerusalem lei ratnak ah ka ti Samaria lei kap in Saikhar khua in Arimathea eh, Jesuh vailam tung a chongmi pa Arimat eh, a vuitu pa Arimathea khuami Joseph timi kha Saikhar timi cu Samaria nu he le Jesuh an i tonnak Jacob tikhor umnak Saikhar khua kha a si i mah ko nu kan Arimathea khua a si mah khua hnu cun Ephraim a si i Jericho a si. Cu khua cun Emau a si i Jerusalem kha a si. I Samaria lei khin chaklei pennak in Israel in ratnak a si. I Judea ram lei kap in a si ahcun Bethlehem in uh, Qumran in Bethany in Bethphage timi Bethany cu Mary le Martha Mary le Martha an umnak Lazarus umnak a si. I Bethphage cu la cit bal lomi la a va hruaiternak Bethphage kha si i cu khua cun Jerusalem kha si timi te kha si. I tutan ah Jericho khua kong kan zoh tikah hin Jerusalem lei Samaria chaklei pennak in Jerusalem lei rat pah in a rak pal pahmi khuapi pakhat a si ti kha hngalh khawh a si. I Jesuh Khrih cu Jerusalem ah punghman tein cawnpiak dingah a kal tawn tikah Jericho khua kha a va pal pah lengmang i tuzing caan kan von chimmi mitcaw awkhlawh a damternak kong te kha toite thlarau mitcawtnak kong taksa mitcawtnak kong kan chim ca van la ka duh. Hi Jericho khua kha an a ngan 18 chungah khan mitcaw pa a damternak kan hmu i 19 ah a von pehmi cu Zakia sinah Zakia he an i tonnak kong kha kan hmuh i Jericho khua ṭhiamṭhiam ah a rak si. I Jesuh Jericho khua a van luhnak lam ah a rak tonmi thil kong te kha a si i hi pa hi Jericho khua ah saupi tarawngsa a rak ṭuanmi a si i a mit a cawt caah mi hal lengmang le mi kutdok hal lengmang ti ahohmanh a duhmi kan um lo. Asinain a duh lo tukmi a haltertu cu a mit cawtnak kha a si. Hawi bantuk in a ṭuan kho lo, hawi bantuk in a kawl kho lo. Cu kutdok hal hman cu mi hruai chom in a hal tawnmi pa kha a si. Cucaah mitcawt cu a fak taktak i vawlei cungah sukhin le minung zeidah an lo a dawt bikmi a nu le pa le a hawi le kom hman kha a ho an lo i zeidah an lo ti hman kha hmuh hngalhnak caan kha a nei lo. A har taktakmi mitcawtnak a si. Cucaah a duh lo bikmi thil har dirhmun in le tadawngsa dirhmun in a dir hi a duhmi si loin a mitcawtnak nih a haltermi si. A mitcawtnak nih cu dirhmun cu a pek phundang in kan chim ahcun caan saupi kannih vialte zong hi Bawipa dawtnak hngalh khawh loin le kar hlan khawh loin a hal lawng hal lengmang i a petu dirhmun le a dammi dirhmun ah kan dir khawh lomi hi a fak taktakmi thlarau mitcawtnak a si. I voikhat cu Pathian bia Jesuh cu Jericho khua a hei phan deng i van luh lai phan deng hrawng ah khan a si. Awkhlawh pakhat a mit a cawmi hi lampong ah a rak ṭhu i thil a hal hna. Mark chungah cun Bartimu Timau fapa tiah a ti. I a chim duhmi cu aho fa a sinak hmanh khan a mit a cawmi a rak si ti kha Baibal nih. Cu tikah mibu an kal thawng kha a theih tikah anih cu a mit a cawt ve caah mi zapi an kal kha theih tikah hihi zeidah a si tiah mi kha a hal hna e timi kha 36 ah kan hmuhmi kha si. A mi 30. Zei ruangah dah mah zawn te cu van chim? Zeidah cang? Atu hi zeidah an tuah? Tiah a hal. Aw, a pong i a ummi hna nih khan zeidang si lo hi Nazareth khuami Jesuh a lan cuahmah lio a si. Jesuh Jericho khua a phanh hi a ṭhu sanmi si lo chim kan duhmi cu a kal tawnnak a si ko. Jericho khuami ca zong a ṭhu sanmi si lo. A ṭhu san taktakmi cu chuakka mitcaw pa a rak dam hi khuaruahharmi cu si. A ṭhu sanmi cu a rak si. Zei ruangah dah a si? Dam duh taktak ah Jesuh a au hnawh caah a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Khrihfa kum zeizat dah na si ti hi na ca ṭusanmi si lo. Voi zeizat na pum timi hi a biapi mi a si lo. Kharuse ah thawngṭha voi zeizat kan theih. A thiam thiam nih zei bantuk bia dah an kan chim timi hi a thu sanmi a si lo. An chimmi Pathian bia hi na ca damnak a simi tu hi a thu sanmi a si. Nihin kan chimmi biatak hi na ca a thu san maw? Nihin kan theimi, nihin kan pawngkam i thil a cangmi hi thukpi in ruah caan a si. Hallelujah. Mitcaw pa cu thukpi in a ruah. Nazareth khuami Jesuh a lal lio. An chim cang kan mitcaw pa ruahnak le thinlung ah a ummi cu zeidah si? Nihin atu caan hi damter khotu Jesuh ka pawng te ah a um lio caan a si ti kha a fiang. Hallelujah. Damter khotu kum caan saupi a ka ṭem tawntu mitcawtnak in khua hmuhter khotu damtertu pa he lam naih te ah a lan cuahmah mi damtertu pa hi ka pawng ah rak phan ti kha fiang tuk in a theih caah a au hnawhmi kha si. Damnak a hmuh bak ve. Bawipa min thangṭha ko seh. Midang caah thu san lo. Mitcaw pa caah zei ruang ah dah thu san e? A dam lo ah thei. Dawtmi hna, Khrihfabu hna, zumtu ai timi hna, na thlarau mit a hmu taktak maw? A pawngah Jesuh a kal hi mitcaw in kum can sau tuk. Hoi duh a duh ve ko, hoi tuah tuah duh ve ko, a tuah kho lomi pa caah cun a sunglawi tuk ee ti awk a ṭha hrim. Nihin caan ṭha na ngeihmi le nihin Bawipa bia kan chim hi na caah a sunglawi, a sunglawi maw? Sullam a nei maw? Thukpi in ruah caan a si. A theory in kal caan si lo, practical in kal caan a si. Ni kum hnih chung kan i pum ti lo hi. A pawi bikmi cu khua hmu setsai ṭung lo in khua hmu bantuk in a ummi hi Jesuh nih a fih bikmi si, a pawi bikmi si. Cucu kan si lo nak hnga ding caah Bawipa nih kan bawm hram. Mitcaw pa hi khuaruahhar ngaingai a si. Ka caah a ṭha bik lio caan te a si ti kha mitcaw pa nih fiang tein ai hngalh lio ah hoi dawt a mit khua hmu ve mi nang le kei ta hoi hmu a hmu ve kho ṭung i hoi thei ka thei ve ko a timi nangmah le keimah ta nihin na neihmi caan hi zeitluk in dah na caah a sunlawi ti hi a biapi taktak mi a si. Caan ṭha dang kan hngah rih lai maw? Na chungkhar a dam maw? Na fale an dam maw? Nangmah na dam maw? Caan ṭha dang. Mitcaw pa caah Nazareth khuami Jesuh cu Jericho khua a lut ko nain Jerusalem lei a lan cuahmah mi Jesuh kong kha theih tikah ka pong a kal lio ah ka panh a hau ka fuh a hau timi kha fiang tein a hngalh. Nihin a lan cuahmah mi chan a tli cuahmah mi Jesuh Khrih velngeihnak caan ah hin kan ngeihmi caan hi zeitluk in dah a sunlawi. Kan caah caan ṭha a si. Thaizing cu ai fiang lo. Nizan cu khir khawh a si ti lo. Nihin na caan hi na neihmi ah man a sung bikmi a si. Mitcaw pa nih fiang tein a hngalh. Thaizing na thih ding hi kan pa Dr. Hoi Cung Tum nih a chimh kha. Thaizing na thih ding hi a ṭha tein a fiang law na biachim zong hi naa ralring ko lai ee. Na ṭhutdir zong hi tampi naa ralring lai ee. Zia kan thih bak ding kan i fian ko buin mah te hin kan hna ngam. Ṭha tein ruat hna usih. Cucu ṭih ding ṭih lo le hrial ding hrial lo le tuah lo ding tuah lengmang hi mitcaw nun a si. Khuaceu ah a um cangmi le khua a hmumi nih cun zulh ding lam kha an i fiang i hrial ding thil kha an i fiang. Nihin na dirhmun zeidah a si timi hi hi Baibal nih hin a dotkhatnak a kan cawnpiak a si. Kan duh paoh in nun caan a si ti lo. Dawtmi unau hna, cun a chang cu thong cu Nazareth khuami a lan cuahmah lio a si timi thong theih cang kan aa lawm tuk i maw David fapa Jesuh ka zaangfah tuah law tiah a au colh ve. Mi zapi he an si kha Bible ah. Jesuh a dir i cu pa cu va au u ti hallelujah. Aw ṭhat ruang ah si maw? Zumhnak he a aumi hna hi Jesuh nih a lantak bal hna lo. Hallelujah. Nihin ah thlacam na thiam le thiam lo biapi lo. Biachim na thiam le thiam lo biapi lo. A thawngṭha bia chimtu a thiam le thiam lo biapi lo. A chimmi Jesuh bia hi cohlang ding taktak in na ngai maw? Ti hi a biapi mi a si. Zumhnak taktak he ka na ra maw? A biapi taktak mi a si. Au, au nak a ruang cu tu kha kan van chim cang kha. Ka ca caan ṭha hi atu caan hi a si ti kha ai fian caah a si. Na caah caan ṭha dawtmi unau hna, na caah caan ṭha zeitik dah si ve te lai? Na chungkhar caah caan ṭha zeitin dah si ve te lai? Na fa dawt, na nupi dawt, na pasal dawt caan caan ṭha zeitik dah si ve te lai? Ṭhut sawhsawh caan a si ti lo. Khua hmu lo pa hmanh, hoi theih a thei lomi, hoi hngal a hngal lomi pa hmanh nih a caan ṭha kha fiang tein a hngalh i panh ding le fuh ding taktak Jesuh kha a fuh tikah cun damnak a hmuh ve ko. Hallelujah. Bawipa bia nih hin fimnak fim kan chim hram ko seh. Damtertu pa a au hnawh hi aw dawtmi hna fial a hau lo ee fial a hau lo. Nazareth khuami Jesuh a si ti an chim kha za ko. A chimtu pa thiam zong kha hal a hau tuk lo. Zia ka dam ti ṭung lo. Hi mitcawtnak hin pei ka thih ko lai hi. Damtertu Nazareth khuami Jesuh ka zaangfah law ti au hi aw a zaw aa hngalmi nih hin sizung in a kal a hau e doctor pa nih an zoh a hau te for lengmang an hau lo e mitcaw ka si bomher ka si ti nai thei ahcun Jesuh hi pan lo awk a ṭha lo. Damter a duhmi nih hin damtertu pan law ti hi fial lengmang hrimhrim hau. Dawtmi u le nau hna, a caan na sau hoi sual lai. Atu hi nan dam lo a si ahcun fuh caan a si. Fuh vialte lakah Jesuh fuh a ṭha bik. Na dam maw? Chungkhar a dam maw? Na fanu le na fapa an dam maw? Caan dang kan hngak lai maw? Kan hal nawn hlah. 39. A hmai i a ummi nih khan an sik i dai tein um tiah an thlauh e. Ruat hmanh u. Annih cu khuahmumi an si. Minung leikap in a fim deuhmi an si. Nain aw, an thlarau mit a rak caw ve ai. Mitcaw pa hmanh i fiang tuk in a hmuh mi kha dak aw khuahmu ai ti mi pa nih an fian kho lo cu. Amah tu kha rak tai in mit autertu pa sinah rak puh ding kha rak hruai ding kha aw a thloh tu in an thloh cu. Thlarau mitcaw a si. Caan tampi cu fanu le fapa damtertu pa an pan khawhnak hnga ding caah khua a hmu ko rua kan timi nu le pa he dontu kan rak si chan he tampi. Khrihfa upa hna, mino upa hna, nubu chairman hna, dontu na si sual maw? An thlauh an sik an thlauh. Uar a va um ve aw. Thang chinchin in a au e ti. Hallelujah. David fapa Jesuh ka zaangfah tuah timi an van thloh bak ah khan ma David fapa Jesuh ka zaangfah tuah ti thang chinchin in au ti Bible ah kan hmuh. Hallelujah. Ai fiang cangmi hi thloh khawh an si lo. Hallelujah. Pastor pa pakhat nih sia amen ti nai rak kan fol lengmang tuah hlah. A huam mi nih an ti ko lai ti. Sam chungah mi vialte nih amen ti hna seh. Bible a ummi si. Zei ruang ah dah mah tluk a ṭha tuk mi a mak taktak mi Jesuh Khrih kan ca damnak nunnak a simi kong kan chim lio ah nan lung a tlin khawh lai lo. Si lo ma? Evangelist pa pakhat nih a chimmi cu ka uar ngai mai cu Jesuh cu a si aw a mak ko e mak a si ko e a ti mak a mak a si ti le khatalen ruah ahcun zei huaha lo a lo nain a caah Jesuh kha a rak mak tuk. Mitcaw pa ca zong a rak mak tuk cang i an thlo tuk dai te khan um ko ti an thlo. Mit ngei po hi aw khuahmu an si lo ti hi i fiang. Thlarau kong ah mit ngei po hi khuahmu an si lem lo. An rak thlauh kha. Asinain aa fiang taktakmi hna cu thlauh khawh hrimhrim an si lo. Asinain kannih tu cu khuahmu bantuk tein special tein kan i umter i chim lengmang zong ah kan hmu kho lo. Mitcaw pa cu thlo zong ah thlo khawh a si lo. Hallelujah. Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Pastor te nih au hnawh lengmang zong ah kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw taksa mitcaw a si ko nain Jesuh kong le a caan le a dirhmun ṭha tein ai fiang cangmi cu an thlauh i thang chinchin in an au tawn. Zumtu taktak nun hi khamnak hmun le harsatnak hmun ah a lang tawn cu. Caca kan Lai phungthluk ah nungak tlangval hna ṭha tein ngai u. Na va ding na tlangval ding taktak kha zeitin na kawl lai? Kan Lai phung um kha khuang bual lio ah nupi kawl hlah, fur pani ah lo, nu, lo kawl hlah ti si. Khuang cawi lio, puai lio ah nu va kawl hlah law. Ani ṭam ti to tin makeup pe ani ṭam di ai do mi an lo di ko, an zia ṭha tuk di ko. Furpini ah cun a vawlei kha cin ti i a vawlei ṭhan lo viar. Cun khua a vun han ahcun lei chia kha cu a ro i zeihmanh a si lo zia kha a lang. Vawlei ṭha cu a hninghno peng, a mot peng. Ruah sul lio tikah theih khawh a si. Puai lio ah cun i dawh tuk ee, aa dawh tuk. Vei, a biangki a san lomi zong kha biangki an san viar. Nupi na kawl tikah Rian a ṭuan saling a inn puan saling ah khan va kol law nai mih bak lai. Minung kan sining taktak hi kan i lawmh caan ah a lang lo cu. Kan sining taktak cu kan sining tein kan um lio khan a lang cu. Cu ve bantuk cun nu pawl zeitindah ka va hi milung ṭha milung sau si maw nupi dawt thiammi si maw zeitindah kan kawl ve hna lai puai lio hna ah an in hel lio hna nan zoh citcet hna cun an bia kha khui ti zu lo lai a thlum lai ning biachim an thiam lai ning kha nan i pal cang bawlung puai ah khan va zoh u bawlung an chim ah khan an i lang kan mah zoh pei cu a piang thar kan timi zong hi bawlung puai ah cun an thar kho lo an ti Zeicah bawlung cu tha le zang he chuih lio a si. He thazaang in kan ṭang. He chat thinhun buin kan i sual kan cawl lio ah khan kan lungput taktak cu rak lang. Poinak in kan chim ahcun a thinhun lio ah khan tlangval va thim a sining taktak na hmuh lai. Cu ve bantuk chim kan duhmi cu minung hna kan zumhnak le kan dirhmun taktak hi harsatnak kan ton lio kan dirhmun taktak lang ve. Mitcaw pa zong cu Jesuh hi zei lungput in dah a auh i zeitindah a fuh timi hi thlotu an vun um ah khan dakaw lang ve cu. Thang chinchin in a au. Hallelujah. Kannih cu pastor pa nih bia ka khat a kan chimh zong ah kan i pum duh ti lo. Thlo a hau lo. Satan tukforh hrim kan hau lo. Satan cu tukforh hau lo hi mai mi pa cu Khrihfa upa church chairman nih voi khat te van cak ai za seh za bak seh macam zumtu asinain ai fiang ve mi mitcaw pa cu au hlah an sik bu in thang chinchin in a au. Bawipa dawtnak ai fiangmi hna hi pawngkam nih a thleng bal hna lo. A chini ya in an nung bal lo. Christmas le kum thar le camping ah cun aw kan i lo dih ko lai. Nan thei ko lai cu. Eh, van Zion kan van sak i biakinn chungah eh chat Bawipa kan van thangthat thangthat ding a si ko. Thangthat hlah u ka ti lo keimah zong hi Bawipa hi a za in thangthat aa tlakmi zong si kan thangthat. Asinain kan sining taktak cu thangthatnak ah si lo harnak kan tonnak ah thinhun lio caan ah kan si lo ning in an kan ti lio caan ah khan kan zumhnak cu a langh ding a si. Daniel kan theih ko kha. Zumtu taktak a sinak kha biakinn i thlacamnak a si lo. Thlacam hlah na cam ahcun chiandeih thong ah kan in thlak lai. Chiandeih thong thak he a pian a sign in an um lio ah Daniel a nun taktak cu a lang. Hallelujah. A cam bak ve. A ṭih lo ca si maw? Si hlah. Ningṭi a thei lo maw? Thei chiandeih kong thei lo maw? Nangmah le keimah nak dah thei deuh. Asinain zei ruangah a ṭih lo? Biatak a pemh caah a si. A sining taktak kha chiandeih thong a phak va khan a lang. Chiandeih thong an paih i an seh lo i a pong te dai tein an pong. Sadrak, Meshach, Abednego kan thei lengmang mi a si. An tlonlen lio ahcun Israel mi dang he an i khat ko hna. Sihmanhsehlaw milem hmai ah nan biak lai. Nan biak lo ahcun meiphu chungah kan in paih hna lai. Kan nih cu meiphu chung paih cu a hau lo eh. Voikhat kan i chuih ahhin thi deng in kan tlu cang eh. Cucu mazumtu mi cu khuahmuh ṭha tiin kan ruah ding a si. Thinhun nan thinhung hlah seh. I si hlah u. Nan ngaihchia hlah u ka ti hrimhrim lo. Vawlei le ṭah ai hramnak le thinhunnak si. Asinain thinhun nun nih hin kan nun a uk ding a si lo ti kha ka chim duh. Ni va tlakter hlah ti Paul zong nih. Na thinhunnak kha sualnak chungah an tlukpitu va si hlah seh ti. Lunglawmhnak um ahcun thinhunnak a um. Adam cithlak a simi an sihmanhsehlaw thinhunnak nih kan nun uk ding a si lo. Kannih cu thlo cu va chim selaw meiphu cu um ri ko selaw nangmah te khan a tuak ko law naa thei ko lai. Ṭha tein ruat hna usih. Maw siangpahrang kan biakmi kan Pathian nih hin meiphu chungin a kan kham lo zongah kan bia hlei lai lo ee. An chim duh zei si? A khuan a zi ruangah kan biakmi a si lo ee. Nunnak hram dingthlu lairel Pathian Israel Pathian a si ruangah zeitik hmanh ah a caah biakam tlolh kan duh lo bia a si. Meiphu chungin a kan khamh lo a thin a hung chin i meiphu kha a let sarih in mei kha a kauter hna i a paitu zong kha a hliau hna i nan thi kha paimi cu chim hlah mu paitu hman kha a tlang i ummi a namtu hman kan thi ti ka Bible a um cu asinain meiphu chungah a kang rim zeihmanh nam lo tein himnak a petu cu Bawipa a si. Hallelujah. Zumhnak kan timi cu harnak kan tawnnak ah hin a langh hrimhrim ding a si. Dawtmi hna, Khrihfabu hna, zumtu hna, thlarau mit au cangmi hna, na sining taktak a langhnak ding dirhmun ah maw rak mui ve lai ci. Cu ceunak cu mui lak ah khan a ceu i zeitik hmanh ah muinak nih cun a hmit bal lo e ti. Hallelujah. Nan dihlak in mitcaw nan si ka ti duhnak a si lo. Khuahmu aa timi hna kan kal ding taktak dirhmun le kan dirhmun ding taktak dirhmun zong kan i theih a hau. Mitcaw pa cu thlo khawh hrimhrim a si lo. Fakpi in a au. Maw David fapa ka zaangfah tuah law. 39. Jesuh cu a dir i cu pa cu ka sin ah ratpi u ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu kong ka von chim hlan te ah Bawipa nih herh ti ca a si. A hmai i a ummi hna nih an sik dai tein um ko a titu hna kong kha tlawmpal te ka von chim ta lai. Fialtu ding a simi nih zeitu zei ruangah dah dontu ah an can? Khuahmu mi nih zei ruangah dah khuahmu lomi pa nih a hmuh khawhmi zei ruangah dah an hmuh khawh lo? Zumhnak cu nun in a si. Jesuh nih a zumh. Caan saupi upa na ṭuan ruangah seichiah tuk hlah. Nannih cu nan i seichiah ka tinak si lo maw? Mino upa caan saupi na ṭuan ruangah kharuse voi sarih a kaimi ka si. Ai sei ka cawnpiak lio hna. Kharuse man voi li bak kai cangmi ka si. Ṭihnung ngai vei MDiv kai phun khin a chim hna ko. Mah kha damnak a si lo. Khuahmu mi an si ko nain aw damnak mitcaw pa nih fiang tein thloh khawh loin a pan lio ah a thlohtu ah an i cang cu. Nihin na chungkhar ah khamtu na si sual maw ti kha a biapi ngaingai. Kanmah ruangah biatak dah mi zapi nih an theih i kanmah ruangah biatak dah mi zapi an lawmhmi biatak kha hmu kho loin kan don hna ti i ruah awk a hau ngaingaimi a si. I cuticun Jesuh cu a dir i mitcaw pa cu va au ka sinah ratpi u law mitcaw pa caah theih a duh bikmi bia cu Jesuh sinin an theih cang. Hallelujah. Jesuh nih hin aw amah biatak te le zumhnak he a fuh i a aumi hna zeitik hmanh ah a kal tak bal hna lo. Mi vialte lakah a aw thang bik zong a si theng lai lo. A aw ṭhat bik ruang zong a si lai lo. Biachim a thiam bik ruang zong a si lo hi. Zumhnak le dam duh tak taktak he a auh caah Jesuh hnakhaw ah a thang bikmi cu a fiang bikmi cu zumhnak taktak he a fuhtu bia hi a si. Hallelujah. Nihin hika nan rat hi hika Pathian bia nan ngaih hi dam duh taktak a si maw ti hi a rak biapi tuk. Jesuh nih dam duh taktak in a aumi pa aw cu fiang tein a theihpiak khawh. Dawtmi hna, hawi bantukin thlacam na thiam lo hmanh ah na ngaihchia hlah seh. Hlasak na thiam lo zongah na ngaihchia hlah seh. Hawi tluk in biachim holhrel na thiam lo zongah Khrihfabu chungah popular na si lo zongah na tha chia hlah seh. Jesuh nih a hngalhmi, Jesuh nih a theihmi, Jesuh ruangah a dammi na si ruang tu ah nai lawmh ding kha si. Minung tah ning in Bawipa nih a tah lo. Nannih hi khuakhat nan si ko nain nan tling ngai, aw ṭha nan tam ngai. A min a thang lomi zong hla nan man sa le nan aw ṭha dih ko. Le hihi Bawipa thluachuah a si. Bawipa hi fak pin thangṭhat u. Nan thinlung dihlak in thangṭhat u. Thangṭhat awk tlak a si. Jesuh lungtak tein a aumi hna Jesuh nih a kaltak bal hna lo i nihin ni ah voi zeizat dah kan i pum voi zeizat dah camping kan kal voi zeizat dah Bawipa aw kan ngai Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan kal ti hi a biapi lo e nihin zei bantuk lungput in hika hmun na rat ti hi i check hna usih dam duh taktak a rami hi damnak he an kir hrimhrim timi kha Jesuh hi pa hi a sining a theih mitcaw a si a santlai lo tarawng sa a si zeihmanh a ṭhahnem lomi minung lei kap in a si tik a sining dihlak in Jesuh nih a thei dih bu in ka sinah ratpi u a ti hallelujah Jesuh nih a caan lio te ah a sin rat ding in a kan auh kan fel ruang ah si lo kan sining dihlak le kan mitcawt theih bu in dakaw Jesuh nih a kan auh cu. Ka sin ah ratpi u a ti kha. Cucaah mitcaw pa hi amah tein a kal kho lai lo. Ka sin phannak ding ca hin mit aumi an herh ti kha Jesuh nih a theih cang. Ratpi u, ratpi tu ding kha ahodah fial? Khuahmumi fial. An kalpi Jesuh sinah phanh tikah Jesuh nih zeidah in tuahpiak ning law na duh? Jesuh he an i tong. Caan tampi khuahmumi hna thlarau lei ah ceunak he aa tong cangmi hna, Jesuh ceunak a co cangmi hna, zumlotu thlarau tlau Bawipa sin i a pial cangmi nih Bawipa dawtnak an hngalh khawh nakhnga ding caah mit aumi hna Bawipa nih rian a kan pek ti philh hau. Khrihfabu cu a rian zong cu cheura cheukhat zeizat dah si, kan biakinn member zeizat dah kan si, kan biakinn zeitindah si timi nak in thlarau tlau pa zeizat dah kan tlaih Jesuh nih a kan duhpi mi cu a si. Mit aumi rian a si. Mission zong kan ṭuan ding a si. Khi MB i ICH i zuri pawl an cawnpiak hna le a thla thla in a kum kum in he a tlau cangmi a thi chom ding minung tampi kham in an um. Mah zong khi mah rianṭuannak zong khan thlacamnak he a herh lio caan e tel ve u ti zong khi ka duh. Pung a si lo zong wa kha kha Bawipa nih a kan fialmi thlarau tlau tlaih rian a si. Amah sinah khua hmu lomi kha amah sin khua hmu tertu pa sin i ratpi hi khua hmu cangmi hna kan rian a si. Dawtmi Khrih ah unau hna, hi zawn ah hin a fakpi in chim ka duhmi cu khua a hmu kho lomi pa nih tho khawh loin Jesuh a panh lio ah tho khawh lo tiangin Jesuh a kal hnawh lio ah khua a hmu komi minung nangmah le keimah nih Jesuh panh ding in fial khawh kan si lomi hi ruah awk cu fakpi in a um. Cucu thlarau mitcawt kan timi cu a si. Fial chom lengmang na hau maw? Thapek lengmang na hau maw? Thlarau thazang kan hmuhnak ah ding caah Pathian bia kan ngai ko lai. Asinain Bawipa nih an damter ruangah, Bawipa nih an dawt ruangah dah Bawipa a panmi na si. Nai fian ruangah dah Bawipa a panmi na si. Fial chom in dah Bawipa, for chom in dah Bawipa a panmi na si. Nangmah tein naa thei lai. Hi mitcawpa nun nih hin a kan cawnpiak mi si. Fial a hau lengmang mi hna hi a ngaingai lo ti ahcun zawtnak aa thei lomi pawl an si. Ka zaw ti aa thei i damtertu ka hau cang timi hna hi fial an hau bal lo. Nihin nan dam taktak chim ka duh. Zeidah kan tuahpiak lai a ti? An hme 40 kan van phat tikah zeidah in tuahpiak ning law na duh a ti. Mi pa nih ca lawm tuk. Zeicah ti ahcun kum can sau tuk pongkam zong a hmu kho ve lomi mi hngar in ummi tarawng sa bawan can sau tuk a rak ummi pa nih na duhmi paohpaoh a ham zeidah kan tuahpiak lai titu pa sin a rak phan hi cu aa lawm tuk lai. Nan i tong cang maw? Zeidah ka hal lai aw? Ai ruat hrimhrim lo. Khom hmuh ṭhan ka duh ee. Hallelujah. Tangka halpa. Ti le rawl an ka pek ahcun a za ko tiah hnabeiseinak nganpi he Jericho khua lampi ah line sungah a ṭhu i ai ruahchan bia a ngan bikmi cu tangka si ko. A khengkuar ah a thongthang deuh in an rak hlonh poah kan aa lawmmi pa nih zei ruangah dah cu lio caan ahcun tangka a hal lo, chawva a hal lo, zei ruangah dah khuahmuh ṭhan a hal? Halvak dirhmun i a ka dirtertu hi tangka neih lonak a si lo, khua hmuh lonak a si ti kha ai fian caah a si. Hallelujah. Nihin ni ah kan tin lo kan co awk tluk in Bawipa dawtnak kan co khawh lo le thluachuah kan co khawh lo le Bawipa sinah kan i lawm khawh lo lo hi taksa kan chambau ruangah a si lo thlarau lei in kan mit a rak caw caah a si. Taksa tirawl cu ka herh ko ka duh ko an ka pek zong hi ka lawm ko se hmanhsehlaw ka herh taktak mi cu damnak a si ti kha fiang tein a thei. Ka dam ahcun suingun chawva cu an ka pek ahcun a ṭha ko nain a dih tikah hal ṭhan lengmang a hau. Jesuh nih hi ti a dingmi cu an ti a hal ṭhan lai ee. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti cu a dingmi cu zeitik hmanh an ti hal lai lo i an sungah certi put bantukin a luang lai i cu nih cun nunnak kha a pek hna lai ti. Hallelujah. Jesuh hi kan damnak a si. Cucaah chawva cu a dih lai caah damnak ka hal ahcun ka dam ahcun hal vak hal cu um rih seh haltu ka si ti lai lo petu ka si cang lai ti kha ai fian caah damnak a hal. Dawtmi ka u le ka nau hna, hika rami kan sia online ah kan zohmi kan dihlak ah kan buaipimi suingun chawva taksa kan herhmi dangdang hi kan herhmi taktak an si lo. Kan herh taktakmi cu damnak a si, khuahmuh a si. Na chungkhar an dam maw? Nangmah na dam maw? Na fale an dam maw? Ti hi kan vun nol ṭhan ko lai. Dawtmi ka u le ka nau hna, zia phaisa cu kan herh lai lo, sunghun cu kan herh lai lo kan ti khawh men. A dam kho ti lo ding cancer zawt tang in a zaw cangmi, thi aa bawk cangmi, thihpi thihpi tlak zawtnak a ngei cangmi pa kha sui tlang a pawng ah va toh u law cu nih cun a lawmhter hnga maw? Cu nih cun a nunnak a khamh kho lai maw? A caah a sunglawi lo. A herh taktakmi cu damnak a si. Cucaah Bawi Jesuh nih mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh selaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw ti. A miak lai lo ee. Zeicahtiah cu vialte cu chawva nih cun a cawk kho ṭhan lai lo a ti amah lila nih. Cucaah minung kan nunnak, minung kan himnak, kan damnak hi chawva tampi nakin vawlei dihlak hmanh in a man a fak deuh. Cucaah minung kan man cu a fah tuk caah minung nih kan i cham kho lo caah a sunglawi tukmi Fapa Jesuh Khrih thisen theng tein a kan tlanhnak a si. Hallelujah. Kan man a rak fak tuk. Thimzia a thiam ve. Nihin ni ah thlarau damnak maw nai thim lai maw? Taksa suingun chawva dah kan i thim lai? Chan tampi cu kan duhmi ruang ah hin aw kan herh taktakmi kan tlolh ton cu. Ṭha tein hi Bible nih a kan fiantermi cu nihin ni na herhmi suingun chawva cu kan nun caah a herhmi a si. A her taktakmi cu damnak a si ti kha. Hmakhatte ah Jesuh nih dam cang na zumhnak nih an damter cang ee hmu tuah tiah a vun ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hmakhat te ah khua a vun hmuh colh ee. Hallelujah! Caan sau tuk khua hmuh lonak nih a rak ṭemṭawn i a duh lo tukmi tarawng sa bo a rak ṭhutdirtertu kha khua hmuh lonak a si i hoi pongkam mit hmai ah mit mi hmai kha loin caan sau tuk aa nge taktak in kawlhol in a rak umtertu zan khua zan i mu cim lo le zinglei a thawh zong ah ca ngaihchiatnak lengmah a rak simi pa ni damnak taktak a hmuh hi hawi dang bantuk in a fiang pup in pong kan a rak hmuh tikah hin i lawm tuah ti a hau maw? A hau lo, a lawm tuk hringhran lai, a lawm tuk hringhran. A bia kan hmuh ko kha. Hmu tuah, na zumhnak nih an damter cang a ti. Hmakhatte ah khua a hun hmuh i Jesuh kha a zulh le. Hallelujah. Khua a hmuh cangka in a tuah hmasami cu Jesuh kha a zulh le ti kha kan hmuhmi a ṭhusanmi a si lo. Zeidah sawh duhmi a si? Jesuh a zulh ti cu mitcawt nun kha a kaltak tinak a si. Mitcawt dirhmun kha a kaltak tinak a si. A mit a caw ti lo cu te. Mitcawt lio i kheng le lampong i a ṭhutnak le a tuahmi le a khurkhuaruahnak zong aa thleng dih a ruang cu a dammi a si cang. Cu zawn ah chim ka duhmi cu zei bantuk minung na si zongah ka si zongah Jesuh nih a kan theih dih i Jesuh nih a kan dawt dih. Na sining pi khan Jesuh fuh law Jesuh nih an cohlan lai. Asinain na sining pi he zulh khawh a si lo. Mitcaw pa nih a mitcawtnak sining he Jesuh nih a cohlan nain Jesuh a zul kho lo. A mitcawtnak nun kha a kal tak khawh hnu lawng Jesuh a zul kho. Hallelujah! Jesuh nih khuahmuhnak a pek khawh hnu ahcun mitcaw nun zong ah a nung ti lo. Cucu Jesuh nun, zulh nun kan timi si. Kannih cu si lo. Mi cheukhat cu oh Bawipa thong in Bawipa thong in piangtharmi ka si. Bawipa thong in ka dam cang kan ti. Kan mit cawt lio i kan tuahmi kan tuah ṭhan lengmang ko ahcun cucu ka lung a hring. Ṭha tein ruat ṭhan hau si. Zumtu tampi kan chambaunak cu a si. Kawlram na kal tak lo ahcun Malay na rak phan kho lai lo ee. Jesuh a zulh ti cu mitcaw nun kha a kal ta. Kan sining pi he Jesuh zulh khawh si lo. Kaltak nun kan nei a hau. Jesuh kha zul i Pathian kha a thangṭhat ee. Thangṭhat lo na um kho lai. Damtertu pa nih dam a duh tukmi pa nih damternak nun kha a hmuh tikah ai lawmh tuk hringhran i a thangṭhat. Lawmh bia a chim. Jesuh nih a zultu pawl 72 nih Bawipa na min in mitthi kan thawh. Khuachia kan ṭhawl lawm ngai nan chim lio Jesuh nih lehmi hna cu oh mithi nan thawh ruang le Khuachia nan ṭhawl ruangah khuaruahhar thil nan tuah ruangah vai lawm hlah u. Vancung i min ṭial nan si ruang tu ah vai lawm deuh u ti. Hallelujah. Damtertu pa hi i lawm ti hau lo eh. Si lo maw? Ai lawmh hrimhrim hau. Kham khawh zong si lo. Kan nih cu zeimawzat caan lio ahcun crusade le camping ahcun kan tui ngaingai i operasi an van luh pawngkan an zaw ti ahcun thangṭhatnak zong cu um lo kan tuah hmanh ah kan kut in mati mata in kan beng cu. Bawipa kan dawtnak in rung um. Ama cu ma thangṭhat na huam lo le thangṭhat lo thu na dam ahcun forh hau lo. David nih zeitin dah si nangmah Saul le na pa innchungkhar bantukin mana ka ruah ka bawipa hmai ah si ahcun hi nak zohchia deuh zong in ka bawipa hmai ah ka thangṭhat ko lai ti. David cu siangpahrang si nangmah le keimah cu refugee kan si. Siangpahrang hmanh i a thil puan ve dah zohchia deuh zong ka thangṭhat lai zohchia pin ka um lai tinak si lo. Minung lei zohdawhnak kha Bawipa hmai ahcun zeihmanh ka si lo ee. Zeizong vialte hi Bawipa thong an si ti kha a pemh tuk caah David nih ka thlo duh hlah. Zohchia chinchin hmanh ka Bawipa ruang ah si cun ka lam lai ti kha Bawipa ka thangṭhat lai ti kha thlo ha lo. Nihin thangṭhat khawh lo le ṭhumum bantukin kan i pum i ṭhut zong hi khuahmumi nun a si lo. A dammi nun cu a si thlu ve lo. Mipa cu Bawipa kha thangṭhat e. Thangṭhatnak zong hi fial lengmang kan hau ding a si lo. Khuahmu cangmi na khuahmu ral ri lomi hna Bawipa dawtnak na theih taktak ahcun aw pum kha i zuam hau lo. For zong hau lo. Na nun nih ka voi khat na pum lo ahcun na lung a nuam lai lo. Na i pum lo i nuam huar in i na thur huar in na i i Facebook ah na thai lengmang ko ahcun cucu nangmah nih ka dam na ti ko lai nain tampi ruah a hau. A dammi nun a si lo. Bawipa kha a thangṭha. Damtertu ai fiangmi thangṭhat hi he tiah thlo zawh khawh zong a fial khawh zong a si lo. Cucu khuahmunak nih khan an sining kha thlen ve hna. Mi cawpa cu khuahmuh lonak nih khan a nunnak kha a ṭemṭawn bantukin khuahmuhnak nih khan a sining kha thlen ve. Cucu khuahmuh kan timi cu a si. Mipa a damnak ruangah khan ee a ti. Mi zapi nih cucu an hmuh tikah Pathian kha an thangṭhat ee. Hallelujah! Cucaah a dam mipa kutdok hal in kum caan saupi hruai chom le pek chom a hau mi pa nih a von dam i Pathian kha a van Jesuh kha a van zulh i Pathian kha a von thangṭhat tikah amah lawng si lo a pawng i mi zapi zong nih khan cu pa cu an hmuh tikah Pathian kha an thangṭhat ve. Hallelujah. Jesuh nih a damtermi hna thlarau khua hmu cangmi hna nun cu aw kanmah le chungkhar ca lawng a si lo Khrihfabu zong a lawmhter. Pawngkam zong a lawmhter ding kan si. Kannih cu kan piangthar deuhdeuh, mi mit kan kem deuhdeuh sual maw ti zong hi ruah a hau. Mipi kha lawmhter hna i Bawipa min thangṭha ko seh. Adam mi nun hi cu Adam hlan ah cun mipi kha buaiter hna. Puak a hau, pek a hau. Sihmanhsehlaw Adam tikah cu cu vialte a thlau pinah amah a ruangah mi vialte nih Pathian kha an lawmh lai ti. Hallelujah. Nangmah ruangah bawi hawi dawt hna. Khrihfabu nih Bawipa sunparnak an hmu maw? Dawntu dah kan si timi cu nifa kan nunnak nih kanmah te nih check ding a si. Nihin ni ah na chungkhar COVID-19 ruangah million in pali reng lo vawlei cungah thih lonak a um lio ah na chungkhar him te le tling dam tein nan si lio ah hin ta nan dam maw? Na chungkhar ah dam taktak maw timi hi hal kan duh hna i atu hi a dam lomi hna nih sibawi fuh caan a si. Atu hi a dam lomi hna kan um ahcun sibawi fuh caan a si. Atu hi Jesuh fuh caan a si. Korin kuan hi dal ruk cang hninak ah Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamnak ni cu nihin hi a si tiah a kan ti. Cucaah unau na chungkhar khuahmuhnak le dam na herh taktak maw? Atu hi na herh taktak ahcun Jesuh fuhnak ding caah velngeihnak caan a liam cuahmah i nangmah ca nihin hi an pek caan si na caah caan ṭha si fuh caan a si i khuahmu ciami le Pathian dawtnak ai fiang ciami kan si ahcun khuamuih thil kha kaltak caan a si. Khuaceu thil kha Bawipa nih zeidah tuah seh ti a kan duhmi kha tu kha kawl hna u si law Bawipa a lawmhtertu fanu fapa si ding hi Bawipa nih a kan duhpimi a si timi te kha a donghnak ah van chim ka duh i khuahmuh ṭhan kan herh ko timi te kha van chim kan duhmi a si. A biathiang kan dihlak cah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.